gode Allah ne. Hey. Yawwa. Allah, na gode Allah ne, wallahi tallahi. Musa. Okay, wallahi tallahi wannan kai. Musa. Eh? Where you dey go? Kai, wallahi tallahi, me, where I dey go? Hey, see this idiot. I dey ask you where you dey go. You myself dey ask me where I dey go. Kai, me, you no go fit ask me question. Where I dey go? Na simple thing. Where I dey go? Shey you know those Pakistan people? Eh. That time wey they send rocket missile go Israel, they send plenty rocket missile go. Eh. All the plenty missile wey they send go Israel, eh? No one like this explode for Israel. They block am from air. Nothing happen for them. I dey tell you. Israel na strong. They strong na. So, you know the next country wey they wan send that their missile come? The Bible will let you like that. Na Nigeria. Hey, well, And you know say Nigeria wey be say Nigeria never even full hold one bullet. They wan come blow missile. They just tell Nigeria. Tell when no go. I no good time for sense. So you dey tell me where I know me pass me. Wey I don hear am before, na you make I dey carry my bag dey run comot. I wan leave me, make I go die for there. I no go work for me. Eh, so me, your oga run comot, you myself run comot, leave office, abi? Hey, Babu. I mean, wey be your oga, na me dey talk to like this, abi? Babu. I say make you, I no dey, If I near me, I go talk to my head. Na me want to touch my head. Make I recuperate myself, oh. Musa, you go talk to my head. I go talk.